شہر میں نئے تعمیر کردہ چلاپلی ریلوے ٹرمینل کے چھت کی ریلنگ تیز ہوا اور موسلادھار بارش کی وجہ سے گر پڑی۔ یہ واقعہ ہفتے کی رات پیش آیا جب علاقے میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوئی۔ یہ ریلوے اسٹیشن چند ماہ قبل ہی تعمیر کیا گیا تھا اور اس پر 400 کروڑ روپے کی اخراجات آئے تھے۔ کہا گیا ہے کہ کچھ مقامات پر پانی بھی بھر گیا تھا۔ آج ٹرمینل کی چھت کی ریلنگ گرنے کے واقعے میں کسی کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ہے۔ حادثے کے وقت وہاں مسافرین موجود نہیں تھے، جس کی وجہ سے ایک بڑا حادثہ ٹل گیا۔ اطلاعات کے مطابق تیز ہوائیں چل رہی تھی اور چھت کی شیشے اصل باب الداخلہ کی گیٹ سے گر پڑے۔ یاد رہے کہ یہ اسٹیشن جنوری 2025 میں وزیر اعظم نریندر مودی نے ورچوئل افتتاح کیا تھا اور اس کی تعمیر پر تقریباً 413 کروڑ روپے کی لاگت آئی تھی۔ ایسے اہم منصوبے میں اس قسم کی خرابی نہ صرف تعمیراتی معیار پر سوالات اٹھاتی ہے بلکہ متعلقہ حکام کی نگرانی پر بھی تشویش پیدا کرتی ہے۔ Welcome to Hidayah Islamic International School, where education meets excellence, a world-class learning environment designed to inspire young minds. Every morning begins with warmth, respect, and a welcoming atmosphere. Spacious, well-equipped classrooms foster creativity and interactive learning. Experienced teachers engage students, encouraging curiosity and active participation. Hands-on experiment in our modern science labs brings learning to life. Technology-driven education ensures students are future-ready. A well-stocked library nurtures a love for reading and knowledge. With strong Islamic values, we guide students in Quranic learning and character building. Beyond academics, we promote fitness, teamwork, and discipline through sports. Join Hidayah Islamic International School at Mehdipatnam, Santosh Nagar, Bahadurpura, Sun City, Toli Chowki, and Aramghar. Your child's bright future begins here.